Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak sun ṭha hai maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2026 May ni 29 tlawngkai ni nga zan ahcun An le Minbu karlak ah ralhrang mawtaw bom an puah, paruk an thi ih nungdam in pathum an kai, ralthuam tamzet an long ngah. SRF hruaitu thlah sal dingah mipi in duhphorhnak an nei. Salai Sang Ling ih tualthihnak thu ah CDF Hakha in thusuah an tuah. Haimual le Lentlang ah ralhrang in bom an thlak. Halkha khuasung zinpi ah ralhrang in mi an chek, kaihmi an nei. Kanpalet le Paletwa ah vanzam in bom an thlak. Tualsungmi pakhat a thi ih pahnih in hriam an ngah. Cauhthu ah vanzam in bom an thlak rero. Joshua Van Aizawl a thleng zo. Amazon neitu Jeff Bezos ih rocket a puak ti thuthang pawl kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. An le Minbu karlak ah ralhrang mawtaw bom an puah, paruk an thi ih nungdam in pathum an kai. Ralthuam tamzet an long ngah. Magui ramṭhen Minbu peng, Minbu le An karlak ah April ni 28 ni ah khan puak thei le ralthuam tamzet run phurtu ralhrang ralkap mawtaw cu CDF Ashu, NSA le Minbu peng Pakapha pawl ṭangrual in bom an rak puah ih, ralhrang ralkap paruk thi in nungdam ih pathum an kai ih tlunah an ralthuam ziangmawzat an lonsak ngah. Bom an rak puah ngah hnu hin minit 20 sung hrawng meithal in an kap aw. Hi ṭum ih ralhrang pawl hnen ihsi an lonsak ngahmi ralthuam pawl cu MA1 zun hnih, MA2 zun khat, Uzi zun thum, 5.56 zun khat, MLRS phun 122 MM rocket zian thingkuang paruk le 122 MLRS rocket 28 ti pawl an si. Tlawngta ralkap SRF hruaitu thlah sal dingah mipi in duhphorhnak an nei. Tlawngta ralkap ti kan kawh ṭheu maimi SRF hruaitu Ku San Tin Htun cu NUG kut hnuai ih Minkin Pah Tonglung pawl in May ni 26 sim lamah khan an kai ih, a thaisun May ni 27 sim lamah SRF ralkap pakua an kai bet. Ku San Tin Htun le a kut hnuai pawl NUG ralkap pawl ih an kaih ṭum ah hin anmah rak humtu mipi pawl khal NUG ralkap pawl hin meithal in an kap. SRF hruaitu pawl thlah sal ding ih duhphorhtu mipi pawl lak ih an hruaitu pakhat cun, dingthluk lairelnak a um theinak ding hrang ih duhphorh kan si. Dictator kan do khawm kan ti, tu cu dictator dang an suak tum lala. Dothlengtu hruaitu pawl hriamhrei thawi an kai ih tlunah mipi dimdoih baksak lawn an kap. NUG huat ruang ih duhphorh kan si lo ih thleng awk danglamnak a um theinak ding ih duhphorh kan si sawn. NUG in dingfel tak ih lai a rel kan beisei, tiah a rel. SRF hruaitu pawl an kaih ṭum ih rak va thlun ih humtu lak ih tel nupinu pakhat khal in mipi hruaitu Saya San tu rori ah run thlah uh timi catar keng phah in, khai ni ah khan ka va tel ve. Saya San a kut henkep ih ṭawn an tum tikah nunau pali in kan kham. Thahrum in kan neh lo hrat ih Saya San cu henkep in a kut an khit thotho. An lak ih tattoo nei riairiai, rawl rak ei rero pa Saw Min Htui timi cun, kan pali in in tul pet ih nan sayapa cu nan hum thei maw thei lo ha rak zoh hen uh, tiah deu siah takin in ti ta. Saya San hridai ih khih bet an tum tikah khuk bil in khit lo dingah kan dil ih, cupa cun kanmah tiang hridai ih khit dingin a fial. Rawl a khawh in cupa cu a tlan ta, tiah a rel. Duhphorhtu lak ih nupinu tar nawn pakhat khal in a va thluntu nunau pali in kan thinhnaka rori ah meithal in in hmuah ṭengṭeng ih kan lo kap ding tiah in hro. Kan lo pawngsual hai ding hau khaw ti in hro ruangah kan ṭih ih kan kir, tiah a rel. Cun duhphorhtu lak ih nupinu dang pakhat khal in, mipi lam ih meithal ka hoihtu dictator thar kan hai lo timi catar keng phah in, anmah ih rel ahcun vanlam hoih in meithal vanvawr in si kan kah an ti nain, kanmah ih lam hoih rori in si an kah. Cerek tla cu ruah sur vek rori in an sur. Kan lo kap that thluh ding ti au phah in kanmah ih lam hoih rori in si meithal an kah ciamco. Mipi thisen suah ih that ding rori in si an kah. Kan lak ih pahnih khal an kap ngah tho, tiah a rel. Nupinu dang pakhat khal in, nan Saya San cu ziangtluk ih ralṭha saw a si. Nan ralthuam hmuahhmuah kha hmun khat ah rak ret khawm cia uh, tiah in hro, tiin a rel. Ṭongkam suak le tuahmi mi lo lo, mi bumhmang acozah kan duh lo timi catar keng nupinu pakhat khal in, mipi lamah meithal ka kan hoih lo an ti thuphan lawnglawng, thi ding rori in si in kah, an ih hmaisa ahcun tuahmawhmi an nei lo nain an ih net ahcun hriam hmangah kan um. An ih hmaisa kha in kap thawn, ni a tla thlang thawn kan tlung ih, a thaisun an ih net ah khalah thi hai seh uh ti rori in kan lam hoih in in run nawr ih meithal in in kap ciamco. Saya San lei um lai ah khan cun mipi kan him a si. Tuah cun mipi sahimnak hi a um in a um nawn lo. Curuangah Saya San hi in thlahsak hram uh. Mipi in kan lo ngen taktak, kan lo dil taktak a si, tiah ṭah aw in a rel. May ni 29 ni an casuah ahcun Minkin Pah Tunglung pawl in sualmawh a nei lomi SRF ralkap pawl cu kan thlah sal ding. Case tuahsakmi SRF ralkap pawl cu NUG dan vekin an thu relsak peh an si ding. SRF ralkap pawl hi NUG COC kaihhruainak hnuai ah dothlengnak an tuah peh ding a si, tiah thusuah an run tuah. Pawlkom pahnih karlak le dothlengnak lungrualnak tisiatter theitu thuhla ngan le phuan an duh lo thu an thusuah ahcun an tarlang fawn. Tui SRF hruaitu pawl an kaih thuhla ah Myanmar ram dothlengnak hliakhlaitu mithiam pakhat cun rampi thuneihnak latu Min Aung Hlaing le a ralkap pawl do neh lam hnak hmanin tuah cun dothlengnak tuah tlang ciocio neh nenawk le dolawk tumnak a tum sawn thlang. Hi vek ih a feh vivo cun NUG khal a hlawhtling dah lo ding ih dothlengnak thungaithlak ih tuahtu pawl ke khal a phet thei a si, tiah a rel. Salai Sang Ling ih tual thihnak thu ah CDF Hakha in thusuah an tuah. An thusuah ih an tarlang dan ahcun 2026 kum May ni 15 zinglam nazi 9 le minit 50 hrawng ah khan CDF Hakha ih sungtel Salai Sang Ling cun a rawl suangtu le a mawṭaw mawngtu hruai in CDF Hakha ih neihmi office inn pakhat an bal. GS Za Cung Lian in cuih thu a theih tikah a pan cih ih a va dawn kham. Ṭongkam an el aw ih Salai Sang Lian cun Salai Za Cung Lian cu a beng thlu. Salai Sang Ling kai ding ih thusuah a si ih kai ding ih va feh Salai Za Cung Lian cun Salai Sang Ling cu meithal in a kap that. Mah le mah karlak ih tuvek ih meithal hmeh puak hi cu kan duh lo tukmi a si. Laithattu Salai Za Cung Lian cu kaih a si zo ih thawngthlak a si hnuah GS a sinak khal in colhter a si. Dan vekin a thuhla kan relsak peh vivo ding. Thuhla fiangfel kan zingzoi cih ruangah kan thusuah a tlai phah ih in rak ngaithiam hram uh, tiah CDF Hakha cun an thusuah ahcun an tarlang. Mi hrekkhat rel dan ahcun Salai Sang Ling hin hruaitu a rak ṭuan lai ih a sahtami inn cu Salai Za Cung Lian in GS a ra si tikah a cuh ih cuih ruang ih thubuai nei an si. Cuih inn cu CDF Hakha ih neihmi office inn a si lo, tiah an rel. Cun CDF Hakha supporter team sin online si fundraising an neihnak ah CDF Hakha ralkap nunnak hlan pawl vuinak le tohpitnak an nei ih Salai Sang Ling ih hmin a cuang ve lo ti vuivaipitu khal Hakha ṭong hmang media lakah hmuh ding a um hnuaihni. Haimual le Lentlang ah ralhrang in bom an thlak. Kum 2026 May ni 29 tlawngkai ninga zing nazi 8 le khuai le 9 karlak hrawng ah khan Tidim peng le Falam peng ritawknak Ṭio tlunte ih Haimual khuathar le Lentlang ah ralhrang ralkap pawl in drone in bom an thlak, tiah tualsungmi pawl in an rel. Thaithawh kan ei lai fangah bom a rung puak awn dumdo ih melbuk zin tuahtu pawl ih lungto puahmi ah kan neih lawk sap bei. Hmel theih kan phone awk kual ciamco hnu lawngah bom an thlakmi a si ti kan thei fang, tiah Zokhawthar ih laihlum pakhat cun a rel. Ṭio ih um nupinu pakhat khal in bom puak awn kan theih khan kan thla phang hiamhiam, Zokhawthar lamah thilri kan sek ih midang khal an rak thlaphang ve cio si ding, tuini cu thilri sek kan tam nasa, tiah a rel. Zokhawthar kiangte raltlan umnak Uilui khua ih pacang pakhat khal in mizan sun ah khan Haimual ramah ruak an va sat. Haimual ih duty PDF Zoland ralkap hotu pakhat in, "Ra vei vak hrih hlah uh, boruak a ṭha lo. In ra pel zok rero aw khaw, kap aw thei dinhmun ah kan ding ringring," tiah in rak sim ih kan tlung cih, tiah a rel. Tidim peng ih Haimual khua ah hin Chin Brotherhood sungtel PDF Zoland mipi ralkap an um ih Lentlang gate ih duty hi cu CNA ralkap an si. New Haimual khua le Ṭio hi mawṭaw in minit 15 feh tluk fang ih hla aw an si. Halkha khuapi sung ih zinpi ah ralhrang in mi an cek, kaihmi an nei. May ni 29 zing nazi 10 hrawng ah khan Chin ram saklam Halkha khuapi ah ralhrang ralkap pawl in mipi veivak fek zetin an rak cek, tiah thei a si. Halkha khuapi sung zinpi 10 kiangah ralkap thazaang tampi thawn mipi veivak an rak cek hruak. Zinpi 10 fangah nazi 10 hrawng ah khan an rak duty ih mi kaihmi an nei tam nasa. Ziang ruang ih tuvek ih hranhram ih kai sawn si ti cu kan thei lo, tiah tualsungmi pakhat in a rel. Kanpalet le Paletwa ah vanzam in bom an thlak. Tualsungmi pakhat a thi ih pahnih in hriamhma an ngah. May ni 28 ni thil thleng kha a si ih, zinglam nazi 11 le minit 8 ah Tara Uisi hung zuang ralhrang ralkap jet fighter pakhat in Kanpalet peng sung ih hmun pakhat ah bom a thlak. Cumi ni thotho simlam nazi 5 le minit 22 ah ṭum khat, 6 le minit 16 ah ṭum khat tiin Makui ih si hung zuang Y-12 vanzam in Kanpalet peng sungah ralthuam le hriamhrei a hung thlak fawn. May ni 28 ni thotho ah thlanglam Chin ram ih Paletwa peng Sami ram ih Washu khua le Kayat khua karlak ah ralkap Council jet fighter in bom ṭum li a thlak ih tualsung mipi rak veivak pakhat a thi ih Yaw PDF ralkap pahnih in hriamhma an ngah fawn. Hiti jet fighter ih bom ṭum li a hung thlak hlan ah hin Y-12 vanzam in ṭum nga lai hung zuang in hmunram a rak thlingthla ta, tiah tualsungmi pakhat cun a rel. Chauhthu ah vanzam in bom an thlak. May ni 28 zan nazi 10 le minit 54 ah ṭum khat, nazi 10 le minit 59 ah ṭum khat tiin Naypyitaw ih si hung zuang YAK-130 jet fighter in Chauhthu peng ah bom a rak thlak. Cuih hnu zan nazi 11 le minit 22 ah ṭum khat, nazi 11 le minit 44 ah ṭum khat, Tara Ui si hung zuang Y-12 vanzam pakhat in Chauhthu peng thlanglam ah bom a thlak bet. Cuih ni zinglam nazi 9 le minit 56 le nazi 10 le minit 57 karlak ah Mithila Siante si hung zuang Y-8 vanzam pakhat in Chauhthu pukpi ralkap hmun Amata Tongchau sit ah hriamhrei le ration pawl a rak thlak. Chauhthu pukpi ralkap hmun ihsi pok ralhrang ralkap 300 rual cu tu hi Chauhsit khua le Kanchawng khua ah an caam ih Leci Aing khua ih tang khal an um, tiah tualsung media pawl in an run tarlang. May ni 28 zan Chauhthu peng ih vanzam ih bom an thlakmi zate kom hin bom 36 rori a si. Joshua Van Mizoram Aizawl a thleng zo. Sihhmui raltlan camp a pal cih. UFC flyweight champion ding lai Chin tlangval Salai Joshua Van cu Malaysia ihsin India ram New Delhi Airport ah May ni 29 zinglam nazi 3 ah a thleng ih Indigo Airline vanzam to in zinglam nazi 10 ah Mizoram Aizawl a pan cih. Simlam nazi 2 ah Mizoram Lengpui Airport ah a thleng. Ṭuanvo neitu pawl le media pawl in an rak hmuak hai ih, Lengpui Airport ih rak hmuaktu lakah hin thlarau mi tak an tel cu si ding. Hallelujah, Lalpa kan lawm e, Zofate Pathian, Israelte Pathian kan lawm e, Zofate khawvel ah kan duai bik lo, tiin Pathian hmin thangṭhat ih rak au rero a um. Aizawl a thlen vete a bang hman a reh hlanah Aizawl District sungih Sihhmui raltlan camp a va pal cih. A tum a sen in an rak hmuak hai ih, "Joshua Van, Joshua Van," tiah an au rual ṭhup ṭho. Leitlun champion ding lai e ti loin, tangdor le mithmai pan siamsi ten cibai a buk vivo hai ih, raltlan camp ih an rak timtuah ciami program ah thazaang peknak le forhfialnak thu a sim ta. May ni 30 zan, Aizawl Mualpui ih Ardeng Thuama Hall ih an tuah dingmi MISMA Fight Night ah Joshua Van hi special guest ding ih sawmmi a si. Jeff Bezos ih rocket a puak. Myanmar ram caan siar ih May ni 28 tlawngkai nili zan ah khan Amazon company neitu Jeff Bezos ih Blue Origin New Glenn rocket thar cu US ram Florida Cape Canaveral ah zohhniknak an nei ih vansiatthlak zetin a puak ciamco. Launch Complex 36 ih an bunmi Jeff Bezos ih Blue Origin New Glenn rocket hi a ziandawngpi thawi a zate ih a ruang pumpi siar hin feet 321 ih sang a si. Hot fire test an tuah ih a cet an vun nun zawng Myanmar ram caan siar ih zan nazi 10 ah a tawlam ziandawng zim cu lei ah a awk aw tang ih kangmei suak in mak tara in a puak ṭhiṭho. Vansiat lak ih vanṭhat ti bangin Blue Origin ih hnaṭuantu pawl cu an siar aw lohli ih zokhal tuahmawh aw um lo tein an him. An kiangkap ih mipi khal zohman tuahmawhmi a nei lo, tiah Blue Origin cun an report ah an tarlang. Jeff Bezos cun, "Tuihsun cu kan ni a va fuh lo em? Ziangzat kha cem ṭul ding sisehla kan tuah ṭha sal ding ih kan kap suak tengteng ding a si," tiah X media ah a tarlang ih a rualpa Elon Musk khal in X media ihsin, "Vanduai pit tawp a si, rocket tuah ih harhar thawi," tiah a hnemnak a rak post ve. Aw, hi zat in kan duhtawk phot mai ding, kan thuthang a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Chin Info duhsak ih a rak ngaitu upatmi nu le pa, u le nau nan zaten ihmuh thaw ten mangṭha cio uh law.